Ukiut 64-it qaangiuttullu kiisami utoqqatserfigineqarput. Meeqqat 22-it qallunaanngorsarniarlugit nunatsinni Danmarkimut aallarunneqartut. Akisussaaqataasumiit, tassa Røde Barnemiit pisortatigoortumit ullumi utoqqatserfigineqarput. Ukiut 64-it matuma siornamut utilaariarta. Gabriel Schmidt meeqqat 22-t qallunaanngorsaanermi siuttunngorniassagamik aallarussaanikut ilagiinnarpaat. Taamani arfineq-marlunnik ukioqarpoq. Aallartitaaneq pikkunartoq. Ah, det har været hårdt at komme igennem. Assut artornarsimavoq. Ilaquttanniit peertinneqarnermiit angerlaraluarluni meeqqat angerlarsimaffianiittariaqarnermut. Nuannersutut taaneqarsinnaanngilaq, isumaqaraluarpugummi angajoqqaatinnut utertinneqassalluta, taamaattoqanngilarli. Karla Lucia Knakkergaard maanna qanganngoreersimasoq aallartitaalerami feriaannarnissaminik nassuiaanneqarsimavoq. Misiliutaasullu maani Fedgårdenimi tikeqqaarneraniilli qallunaatuinnaq oqalunnissaat sakkortuumik piumasaqaatigineqarsimavoq. Vi skulle kun lære dansk og dansk og dansk og dansk. Morgen, middag, aften. Danskisuinnaavik ilinniartinneqarpugut, ullaajugaluarpat, ulluugaluarpat, unnukkaluarpalluunniit. Kalaallisut oqaaseqaraangatta inerteqqutigineqartarpaat, ajorluinnaraangallu ineeqqamut mattuttarpaatigut, aatsaallu ajortuliornerput paasigaangatsigu aniseqqittarluta. Vi forstod, nå, har jeg gjort noget forkert? Meeqqat 50-ikkut aallartinnerani aallarunneqarneraniit pisorpassuusimapput. Aallartitaasuni 22-usuni amerlanerpaamik tallimat qulillu akornanni taamaallaat akornatsinniipput, sinneri peerutereersimasut. Taakku ilarpassui inuunertik tamaat inuuniarnerminni ajornartorsiuteqarsimapput. Nunagisamiimmi oqaatsinit ilitsoqqussaniit, kulturisamiit, minnerunngitsumillu ilaquttaniit qaninnerpaasaniit qimagutsitaaneq oqitsuinnaasimanngilaq. Utoqqatsernerli kinguleruttunut Red Barnemiit ullumi anngunneqarpoq. Den har vi kæmpet for i så mange år, så det betyder rigtig meget. Ukiorpassuarni sorsuutigisimagatsigu assut isumaqarpoq. Kiisami taama pisoqarmat assut attorteqqavunga. Utoqqatsertussanit pingasunit siulliullutik utoqqatserput. Qanimut isigaluta Røde Korsimiit aamma utoqqatsernissaat pisariaqaraluarpoq. Aamma danskit naalagaaffiata. Ilaanikuuppummi nunanut allanut ministereqarfik aallaqqaataaniit peqataanikuuvoq. Pisortatigoortumik utoqqatsernermi matoqqasumik aaqqissuunneqartumi utoqqatserfigineqartut sisamat najuupput. Red Barnemiit naapertuilluanngitsumik iliorsimaneq taamaalilluni apuunneqarpoq. Røde Kors aamma suleqataasimasoq utoqqatsereernikuuvoq. Danskilli naalagaaffiat utoqqatsernissaminik politikeriniit arlaleriarluni peqquneqartarsimasoq aamma maanna Red Barnemiit peqquneqartoq utoqqatserumanngilaq. Aallartitaasimasullu naapertuilluanngitsuliorfigineqarsimanertik pillugu naalagaaffimmiit utoqqatserfigineqarnissartik inuunerminni misiginngisaannassagunarpaat. Jeg synes, det er det mindste, de kunne give en undskyldning. Og en ordentlig forklaring. Minnerpaamik utoqqatserfigineqartariaqarpugut, soorlu taamak atuariartortitaasimanitsinniit nassuiaanneqarluta, taamami pineqarnikuunngisaannarpugut. Nunatsinniit Folketingimut ilaasortaatitatta aappaa Aleqa Hammond ualigaa Skype-ikkut apersorparput. Red Barnetsillu pineqartunut utoqqatsernera qanoq qisuariarfiginera aperiganni ima akivoq. Tassa pingaaruteqartorujussuartut uanga tiguara, isumaqarama inuiaqatigiittut atukkatsigut pingaaruteqartuuvoq ukua inuit aalajangersimasut Danmarkimut aallartinneqarnerani pissusilersorfigineqarnerat inunnut taakkuinnaanngitsunut sunniuteqartorujussuunikuuvoq, kisiannili uagut inuiaat kalaallinut qanorlu aamma naalagaaffimminngaanniit pineqarnitsinnut tunngatillugu annertuumik oqaluttuarisaanitsinni inissaqartinneqarlunilu sunniuteqartorujussuusimanera isumaqarpunga peqataasimasunit nassuerutigineqarluni utoqqatsissutigineqarnera angisuujuvoq pisoq aamma pingaartorsiutigisariaqartoq. Taamaakkaluartoq danskit naalagaaffiat utoqqatserumanngilaq, Utoqqatsernissaminullu marloriarluni piumaffigineqartareernikuugaluarpoq kingullermik 2000-imi tamatigullu naaggaartarluni. Illit Folketingimi ilaasortatut tamanna qanoq ingerlateriaqqissinnaaviuk, imaluunniit ingerlateriaqqinniarpiuk? Isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq inuiaat kalaallit aammalu qallunaat akornatsinni immitsinnut pissusilersortarnivut pingaaruteqartut aammalu torrallanneqartarsimasut nassuerutigineqarsinnaasariaqartut illuatungeriittut saammaaseqatigiinneq ineriartorfiusoq pilersinneqassappat. Taamaattumik isumaqarpunga Naalakkersuisut maanngaanniit naalagaaffiup akisussaaffik aamma taanna akueralugulu ingerlariaqqiffissatut atortariaqaraa inuiaqatigiit naalagaaffeqatigiinnerup iluani attaveqarnitsigut nukittorsarneq annertooq timitalersorneqassappat periarfissatsialaavoq inuiaat kalaallinut ataqqinartumik pitsaasumillu kiinnernissaminnut uani periarfissaqassallutik. Kisianni taamaakkaluartoq aamma takusimavarput Avanersuarmiut nuutitaammata taakku aamma sivisoorujussuarmik nukissaq aammalu piffissarujussuaq atorneqarnikuuvoq inuiaat kalaallit uagut pineqarsimanerput akuerinagu utoqqatseqqutsinermik pisariaqartitsinitsinni oqariartortarsimavugut. Aleqa Hammond. Pinerillu tamaasa aporfissamik aqqusagaqartarsimalluta. Aleqa Hammond, taamaakkaluartoq danskit ministeriunerat Lars Løkke Rasmussen ungasinngitsukkut oqarpoq utoqqatsernissaq pisariaqanngitsoq ajuusaarlunili taamatut pisoqarsimanera ingerlaqqittariaqartugulli, ingerlaqqittariaqanngilagut tamatumani? Isumaqarpunga una pisoq imaassinnaavoq qallunaat isaanninngaanniit annertoorujussuartut isigineqanngitsoq. Kisiannili uagut inuiaat kalaallit ikittunnguulluta pineqarsimanerput annertoorujussuuvoq aammalu inuppassuarnut eqquisuulluni aammalu kinaassutsitsinni inuiaat pineqarnitsinni annertuumik initulluni. Taamaattumik isumaqarpunga una qaappialaannginnartumik qaangerneqarsinnaanngitsoq, pisariaqarpoq naalagaaffeqatigiinnerup iluani illuatungeriilluta assigiinngequtigut ataqqineqassappata aamma uani assammeqatigiissinnaasoqartariaqarpoq ingerlariaqqiffissarlu ataatsimoorfigalugu aqqutissiuunneqartariaqarluni. Inuiaat kalaallinut pisariaqartipparput. Aammalu naalagaaffiup Qallunaat Nunaata kalaallinut isiginnittariaatsiminnut tunngatillugu saammaateqatigiinneq annertunerusoq aqqutissiuussinnaagaa isumaqarpunga. Isumaqarpugullu taamaakkaluartoq aamma Folketingimi suliaq tamanna eqqaasitsissutigisussagipput inuiaat kalaallit pisinnaatitaaffitsik pillugit nikussaariartornerminni pisut oqaluttuarisaanermut akueriinnarnagit aamma ingerlariaqqiffiginissaanut qallunaat assatsinnut isaassiffigineqarnera aamma akuerineqarluni ingerlariaqqiffiusariaqartoq. Aleqa Hammond, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Ilissilu qujavunga.